Merhaba, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bu videoda detaylı bir şekilde civata ve vida çeşitlerini inceleyeceğiz. Ne işe yaradıklarını ve birbiri arasındaki farkları öğreneceğiz. Bu videoyu hazırlarken kendi bilgim olsun, ChatGPT olsun, YouTube'da benzer videolar olsun, civata ve vida satan web siteleri dahil bunları harmanlayarak size aktarmaya çalışacağım. İlk olarak GPT'ye şu soruyu sordum. Ortalama arabası olan, inşaatından eşyasına kadar olan bir evde bir insan kaç vida ile birlikte yaşıyor? Cevabı enteresan oldu. Listeledi. Arkadaşlar yaklaşık 5000 ila 10.000 arasında vida ile birlikte yaşıyoruz. Yanlış duymadınız. 5000. Hayatımızın çok da farkında olmadığımız bu gizli bağlantı elemanlarını gelin birlikte bir inceleyelim. Tabii arkasından şu soruyu da sordum. Bu vida piyasasının pazar payı nedir? Kaç para dönüyor bir yılda Türkiye'de sorusunu. Bu cevap da çok şaşırttı arkadaşlar. Yaklaşık 1 ila 1,5 milyar dolar arasında Türkiye'de dönen bir para var bu sektörde. Civata ve vida çeşitlerini incelerken bunları belli başlıklar altında yapacağım. Örneğin kafalara göre, kafalara oturan anahtarlara göre, çaplara göre, uzunluklara göre anlatmaya çalışacağım. Bir civata veyahut da vida alacağınız zaman onu önceden planlamış olmanız gerekir. Bu konuda civatacıya gittiğiniz zaman en önemli şey karşılıklı iletişimdir. Birbirimizi anlamaktır. Ve civatalarımızı yapacağımız işe göre uygun seçmeliyiz. Bu konuda bilgi sahibi olmanız için buradayım. Yoksa şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Nasıl bir vida abi? Valla demir işte, şöyle girecek yerine. Abi vida mı civata mı? Valla ben de tam bilmiyorum ki. Başı nasıldı abi peki? Yuvarlak gibiydi herhalde. Uzunluk? Aha şu serçe parmağımın ikinci boğumuna kadar falandı ya. Odo. Ulan hem ilgilenmedi hem bir de azar yedik ya. Biraz abartmış olabilirim ama bunun gibi bir şeyle karşılaşmamak için iletişim önemlidir. Halbuki olay şöyle gelişmeli. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi metrik 8, altıgen başlı, 12 santim uzunluğunda yarım diş civata istiyorum. Sertliği ne olsun? Abi 8.8 olsa iyi. Bunun gibi bir şekilde tarif edersek satıcı da döner, o arkalarında 1000 tane çekmece vardır onların. Gider abi bir yerden alır onu sana, tık açar. Abi bunu mu istiyorsun? Evet dersin, alır gidersin. Ve dükkandan mutlu bir şekilde ayrılırsın. Bu çeşitleri, bu terimleri öğrenirsen hem karşı tarafa kendini daha iyi anlatırsın hem de yapacağın işi kafanda çok daha kolay bir şekilde kurma şansına sahip olursun. Yani level atlarsın. Bakın konu ne kadar önemli ki daha giriş kısmını yeni bitirdim. Haydi buyurun başlayalım videoya. Civata ile vida arasında ne fark vardır? Bununla başlayalım. Civata genellikle bir somun ile birlikte kullanılır. Vida ise tek başına kullanılır. Civatanın uç kısmı genelde düzdür. Vida'nın ise sivri bir yapıya sahiptir. Civatalar genelde daha kalın bir yapıya sahiptir ve dayanıklıdır. Vidalar nispeten daha ince bir yapıya sahiptir. En önemlilerden birisi genelde sıkma momenti somun üzerine uygulanır civatalarda. Vida'da ise sıkma momenti vidanın başına uygulanır. Civatalar sökme takma işine daha uygundur. Vidalar çok fazla atıldıktan sonra sökülüp takılmazlar. Yoksa ya yeri ya kendisi yalama olur. Vida ve civatalardaki değişkenler nelerdir? Bir bakalım. Tahta üzerinde anlatalım. Ondan sonra canlı canlı göstermeye başlıyorum. Değişkenler vidada olsun, civatada olsun kafa tipleri, kafayı tutan uç tipleri, gövde uzunluğu, tam diş veyahut da yarım diş olması. Yarım diş olursa aradaki boşluğa şaft diyoruz. Temel olanlar bunlar. Bu şekilde bir anlatmaya çalışalım. İlk tipimizi de söyleyelim. Civataların üstünde yazılar yazıyor arkadaşlar. Mesela atıyorum 6.6 yazıyor, 8.8 yazıyor, 10.4 yazıyor. Civataların üstünde yazan bu yazılar civatanın sertliği de arkadaşlar. Değer yükseldikçe civatanın dayanımı da artar, sertliği artar. Tabi haliyle fiyatı da artar. Yani aynı civatanın 6.6 sertliğini alıyorsan, 10.4 sertliğini alıyorsan 10.4'e biraz daha fazla para verirsin. Başka bir şey ise civataları ve vidaları paslanmaz olarak da bir grup altında toplayabiliriz. Şimdi birazdan anlatacağız havşa başlı vidaları. Havşa başlı vidalar arkadaşlar kafadan dibe kadar yüksekliğini söylenir. Yani 5 santimetrelik havşa başlı vida istiyorum dediğimiz zaman ölçü en baştan kafanın üstüne kadardır.
Bunun geri kalan hepsinde yükseklik kafanın altından uca kadar olarak tanımlanır. Bilmenizi istediğim birkaç kavram daha var. Bunlardan bir tanesi DIN, bir tanesi ISO. Bu ikisi ne anlama gelir? Birisi diyor ki Deutsches Institut für Normen. Yani Alman bu işi biliyor. Alman standartları arkadaşlar. Diğeri ise International Organization for Standardization. Diyor ki dünya Almanya'dan büyüktür. ISO kelimesi de buradan geliyor. Görmüş olduğunuz civata için 4032 diye Google'a yazarsanız ISO 4032'ye göre üretilmiş bir civata Venezuela'da da olsa, Kanada'da olsa, Türkiye'de de üretilmiş olsa aynı standartlara sahip oluyor arkadaşlar. Yani bir civata kutusunun üstünde ISO, DIN bir şey yazıyorsa bilin ki belli standartlara uyularak yapılmıştır. Civatalarda bahsetmek istediğim şeylerden birisi ölçü. Bunun için biz %90 metrik sistem kullanıyoruz. Büyük M harfi ile gösterilir. Yanında 8 yazar atıyorum. Yani M 5 de yazabilir. Bu şu demek oluyor. Milimetre cinsinden çapın 8 milimetre olduğunu söylüyor. Bu da aynı şekilde milimetre cinsinden çapın 5 milimetre olduğunu söylüyor. Bir diğer kullanılan sistem ise Whitmore'dur arkadaşlar. Bu da inç ölçü birimi üzerinden yapılan vidalardır. Çok fazla kullanmıyoruz biz, yani bizi çok ilgilendirmiyor. Biz de Türkiye'de genelde ya da yapıyorsanız bu işi bizim gibi metrik kullanıyorsunuz. Örneğin metrik 8'e tekabül eden 5/16 inçlik civata çapı metrik 8'de aynı diyebiliriz. Altıgen baş civataların örneğini gösterirken bu konuya tekrardan değineceğiz. Kendi yaptığım işte de şöyle söyleyeyim. Makas bileme işinde makaslarda, çelik makaslarda metrik kullanıyoruz. Sadece döküm makaslarda Whitmore'u kullanıyoruz arkadaşlar. Civataları ve vidaları kanlı canlı anlattıktan sonra her birinden sonra bu tabloyu dolduracağız. Bu tabloyu doldururken peşin söyleyeyim, hani ufak tefek yanlışlıklarımız çıkabilir. Bunu hep beraber düzeltebiliriz arkadaşlar. Yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Ben de bir yıl sonra bu videonun daha güzel, daha güncel bir versiyonunu hazırlamış olabilirim. Kısmet olursa diyelim. Mantık şöyle ilerleyecek. Civata çeşitlerinden, değişkenlerden var olup olmadığı üzerine bir tablo olacak. Dediğim gibi her çeşidi inceledikten sonra tabloyu dolduracağız. Şimdi kanlı canlı bir görelim. Altıgen başlı ya da anahtar ağızlı vidalar dediğimiz bunlar arkadaşlar. Açık ağızlı ya da kapalı ağızlı bir anahtar, bir kurbağacık, lokma ile sıkılabilir. Adını kafa yapısından alıyor. Hemen üstündeki yazıya da bir yaklaşalım. 8.8 az önce bahsettiğimiz bu. Sertlik değeri bunda da yazar, imbus'ta da yazar. Diğerine bakalım. 6.8 sertlik derecesine sahipmiş. Az önce dediğimiz gibi metrik cinsinden çapları, isimlerini belirliyor. Metrik 8 dediğimiz zaman 8 mm çapında bir civata olduğunu ve altıgen başlı olduğunu anlıyoruz. Uzunluk kısmına gelince kafanın alt kısmından uç kısma kadar olan kısımda uzunluğu ifade ediyor. Şaftlı ve şaftsız olmak üzere çeşitleri oluyor. Şaftsız olana yarım diş deseniz de tarif edebilmiş oluyoruz. Şu görmüş olduğunuz iki vida özdeş gibi dursa da bakın az önce bahsettiğimiz metrik ve Whitford farkı şu. Bakın dişler birbirinden farklı. Sağ taraftaki metrik, sol taraftaki ise Whitford. İkisinin de çapı aynı. Birisi metrik 8, birisi 5'e 16 arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz metrik 5 arkadaşlar. Metrik 5'e 8'lik anahtar oluyor. Neden 5'liğe 5'lik yazmamışlar da 8 yazmışlar? Sebebi şu arkadaşlar. Parmaklarımın arasında kalan mesafe 8 mm. Yani buradan 8'lik bir anahtar diyorsak içten içe uzunluğumuz da 8 mm olmuş oluyor. Bunu da kendi yaptığım işten örnek vermek istiyorum. Ekstra bir bilgi. Gördüğünüz gibi civatanın dişli kısmı kare şeklinde. Bunu da arkadaşlar yaparken şöyle yapmıştık. Kafa kısmına şöyle altıgen bir parça geçiyor. Bunu mengenede sabitliyoruz. Üst kısmı frezeyle alıyoruz. Döndürüyoruz. Tekrardan sabitledik. Üst kısmı frezeyle aldık. Tekrardan bir 90'lığa çevirdiğimiz zaman
En sonunda civatamız kare şekline geliyor. Somun da civataya geçiyor arkadaşlar. Altıgen başlı civataya göre şimdi tablomuzu dolduralım. Altıgen baş bir civata türü müdür? Evet, bir vidalıdır. Buna da evet diyorum. Bakın, buna neden vida diyorum? Vidalar kısmına geleceğiz. Trifon vida denen bir şey var. Trifon vida aynı zamanda altıgen başlı oluyor. Uzunluk bir değişken mi? Evet, bunu hepsinde evet işaretleyeceğiz. Çap bir değişken mi? Evet, bunu da hepsinde işaretleyeceğiz. Ama bilelim, yani altıgen başlı aldığımız zaman çapı belirtiyoruz. Altıgen başlarda şaft var mıydı? Evet, vardı. Altıgen başı düz baş oluyor mu? Hayır. Yıldız baş oluyor mu? Hayır. Alyen baş oluyor mu? Hayır. Torks baş oluyor mu? Hayır. Altıgen başlarda havşa başı var mı? Yok. Anahtar baş var mı? Evet. Silindir baş oluyor mu? Hayır. Bombe oluyor mu? Hayır. Mercimek baş oluyor mu? Hayır. Ucu akıllı oluyor mu? Hayır. İmbus ya da alyen dediğimiz civatalar adından da anlaşılacağı üzere alyen anahtarla sıkılıyor arkadaşlar. Alyen anahtarlar genelde L şeklinde olur. Tornavida tipinde olanlar da oluyor. Ya da matkaba takılabilecek bir uçla da bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Biraz önce tahtada anlatırken civataların sıkma momentini genelde somundan aldığını söylemiştik. İmbuslar genelde oluklu olan alüminyum profiller içerisinde civatayı çektirerek sıkma işlemini gerçekleştirir. Civatayı geriye doğru çektirerek sıkma momentini üstten sağlamak üzere tasarlanmışlardır. Bunlar da gene şaftlı, tam diş olmak üzere ayırabiliriz. Çap değişkendir. Değişik çaplarda satılır. Uzunluk gene aynı şekilde değişkendir. Bunlarda kafa tipleri de silindir başlı olabiliyor, yassı baş olabiliyor, havşa başlı olabiliyor. Bunlar ne olmuyor diye sorarsanız altıgen başlı olmuyor arkadaşlar. Son olarak zor bulunsa da torks uçluları da piyasada var arkadaşlar. Imbus allen başlı civatalarda civata tipi mi bu? Evet, bu bir civata tipi. Vida tipi oluyor mu? Hayır, olmuyor. Şaft oluyor mu bu vidalarda? Evet, oluyor. Düz uç oluyor mu? Hayır. Yıldız uç oluyor mu? Hayır. Alyen uç oluyor mu? Evet, kesinlikle. Torks uç oluyor mu? Evet, oluyor. Imbus vidada havşa baş oluyor mu? Evet, oluyor. Anahtar baş oluyor mu? Hayır, olmuyor. Silindir baş oluyor mu? Evet, kesinlikle oluyor. Bombe baş oluyor mu? Evet, oluyor. Mercimek baş oluyor mu? Hayır. Akıllı ucu var mı? Hayır. Peki bu adam neden yorum yazmanızı istiyor? Arkadaşlar, anahtar kelime sayısı artsın. Yani başka arayanlar da bizleri bulabilsin diye. Yoksa egomuzu okşayın anlamında değil arkadaşlar. Bu tamamen aramaya yönelik. Yine de yazılan güzel şeyleri okuyunca insan biraz daha mutlu oluyor tabii. O da bir gerçek. Tabii ki videonun ne kadar izleneceğini bilemeyiz baştan ama şunu bilmenizi isterim. Videonun hazırlanması çok zahmetliydi. Bugüne kadar çektiğim en zor videolardan birisi de bu oldu arkadaşlar. Hazırlık sürecinden dolayı. Setscore civataların en büyük özelliği başlarının olmamasıdır. Yani bunları bir pim gibi düşünebiliriz. Gene bunları sıkmak için büyük oranda alyen anahtar kullanılıyor arkadaşlar. Değişkenlerimiz neler? Uzunluk değişkenimiz, çap değişkenini alabiliyoruz. Bunlar da şaft olmuyor. Kullanım alanı olarak da özellikle döner şaftlar, dişler ve mil üzerindeki parçaları sabitlemek için kullanılır. En basit haliyle kendi evinizde de olabilir. Kapı kollarını kapı miline bağlamak için alttan atılan gizli pimlerdir diyebiliriz. Şöyle yaklaştıralım. Uç kısımları biraz değişiklik gösterebilir. Daha sivri olan modelleri de oluyor. Böyle de oluyor. Bilyeli olanlar da olabiliyor arkadaşlar. Setscore vida bir civata mı? Evet. Bir vida mı? Hayır. Uzunluk değişkeni var mı? Evet. Çap değişkeni var mı? Evet. Şaft oluyor mu? Hayır. Şaft olmuyor. Düz uçla sıkılanı var mı? Evet, var. Yıldız uçla sıkılanı var mı? Evet, var. Alyen olanı var mı? Var. Torks olanı var mı? Buna emin değilim arkadaşlar. Havşa başlı setscore oluyor mu? Hayır. Setscore'un özelliği zaten başının olmaması arkadaşlar. Havşa baş yok.
anahtar baş yok, silindir baş yok, bombe yok, mercimek kafa yok, akıllı uç yok. Cıvatalardan sonra vidalardan önce somunları anlatalım. Somunlar da metrik ve Whitford olarak ölçülendiriliyor. Somunları da metrik vida için metrik, Whitford için Whitford kullanıyoruz. Bunları sıkmak için başta gösterdiğimiz açık ağızlı, kapalı ağızlı anahtar olabilir, lokma ya da bir kurbağacık olabilir. En çok kullanılanı 6 köşe somundur arkadaşlar. Kullanıldığı yere göre de ters diş olma durumu da vardır. Bir diğeri ise kontra somundur. Kontra nedir? Bunu bu videoda anlatacağım birazdan. Satın alırken kontra somun diye söylerseniz diğerinden kalınlık olarak daha incesini verecektir size. Bir diğeri ise arkadaşlar gene 6 köşe fiberli somun. İçindeki mavi malzemeye dikkat ederseniz bu ne işe yarıyor? Vidayı daha zorlayarak cıvataya sıkıyoruz. Yani gevşeme olasılığını düşürmek için tabii ki bir kontra kadar olmuyor ama kullanım alanı bununla çok yaygın. Bir diğeri ise flanşlı somun arkadaşlar. 6 köşe. Arkasındaki pul gibi olan bir yapıyla ve şuradaki tırtıklarla baskı alanını daha geniş tutuyor ve daha sağlam tutunmasını sağlıyor cıvatanın. Bunlar da aynı şekilde farklı ebatlarda satılıyor. Bir diğeri ise kör somun dediğimiz somunlar. Gene 6 köşe, üst tarafında bir çapkı oluyor. Görsellik açısından yapılmış bir şey. Mesela görülen bir şeyde cıvatayla sıkılması gerekiyorsa vidanın dış tarafı görsel açıdan daha güzelleştirmek ya da takılmasını önlemek gibi amaçlarla kullanılabilir. Bunları da aynı şekilde farklı ebatlarda temin edebiliyoruz. Bir diğeri ise kelebek somun. Zaten biraz benziyor. Andırıyor mu? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama bu da aynı şekilde farklı çaplarda piyasada bulunuyor. Bunun olayını elimizle gevşetmek ya da sökmek istediğimiz anlık durumlarda bir ayar cıvatası diyebiliriz. Altıgen başlıdan başka kare başlı olan somunların da olduğunu bilin arkadaşlar. Uzun somun ise gene 6 köşelidir. Diğerine göre daha uzundur. Bunlar da gene metrik ölçülerde piyasada bulunuyor. Kullanım yeri neresi derseniz saplamaları birbirine bağlayıp saplama mesafesini uzatmak için kullanılabiliyor arkadaşlar. Genelde tabanlarda tijlerin uzatılması için görüyorum ben. Tabii ki farklı kullanım alanları da mevcut. Arkada görmüş olduğunuz perçinli somun dedikleri. Bunlar da yine farklı çaplarla satılıyor arkadaşlar. Bunu metal olsun, ahşap olsun, alüminyum olsun bir delikten geçirdiğiniz zaman özel bir makinesi var. Somunu şişirerek orada sabitliyor arkadaşlar. Siz arkasından cıvatanızı salabiliyorsunuz. Ben nasıl bir durumda kullanıyorum? Ben de şu çapta deliyorum. Dışarıdaki şapka kısmını bir tutamaç olarak kullandığım yerler olabiliyor. Bu gördükleriniz ise ahşap somunu diyoruz arkadaşlar. Deliğimizi deldikten sonra somunu geçiriyoruz. Şuradaki tırnağı arkadan çekiçle vurarak şuradaki tırnakların saplanmasını sağlıyoruz. Yani somunu çakarak sabitlemiş oluyoruz. Deldiğimiz yerin arkasından da cıvatamızı geçirerek parçaları birbirine sabitlemekte kullanıyoruz. Ben bunu en çok tezgahlarıma ayak yaparken papuçları sabitlemek için kullanıyorum arkadaşlar. Tabii ki kullanım alanı derya deniz. Ahşap için şöyle de bir somun da var. Bu da vidalı arkadaşlar. Deliği deliyoruz. Bunu alyen anahtar ile deliğin içine gönderiyoruz. Orada tutunmasını sağlıyoruz. Arkasından cıvatamızı çevirerek montaj işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Başka bir tip ağaç somununa benziyor ama bunda tırnaklar yok. Bunu da genelde metale koyup kenarlarına punto, kaynak işte vesaire yapılarak orada sabit bir somun oluşturma durumunda kullanılıyor arkadaşlar. Bunun da varlığından haberdar olun. Şu da az önce anlattığımın daha büyük bir ebatı, daha açıklayıcı gibi olacak. Şöyle alyen kısmına dikkat ederseniz deliğimizi deldik, alyen kısmıyla sıktık, içine civatayı salladık arkadaşlar. Dişleri görüyorsunuz içinde. Somunlardan sonra da hemen pulları anlatalım. Bunlar da düz pul olarak geçiyor arkadaşlar. Bunların değişkenleri gene atıyorum metrik 8 diyorsunuz. Metrik 8 olarak size veriliyor. Verilirken bir de dış çapının ince ya da dış çapının daha kalın olması da değişkenlerimizden bir tanesi. Bir diğer değişken ise düz pullarda kalınlıktır arkadaşlar. Misal bu 1 mm civarındayken bu 2 mm civarında bir pul. Pullar somunu ya da civatayı sıktığımız zaman baskı yüzeyini genişletmek için kullanılıyor.
Bazen de delikler büyük oluyor. Deliğe vidanın kafasını oturtturabilmek için de kullanıyoruz. Onun dışında rondele ve eğik rondele denen iki ayrı pul var. Bunlar elimde yok. Montajda görsel olarak bu kısma ekleyeceğim. Başka bir pul çeşidi ise, tabi pullar çok çeşit derya deniz. Belli başlı olanlarını ben anlatacağım. Tırtıklı pul arkadaşlar. Diyelim ki civatanın sürtünmesini, tırtıklı bir şekilde bir yere takılmasını sağlayacak şekilde tasarlanmış bir pul. Diğer kısımda gördükleriniz ise ondülüm pul ya da ondüle pul diye de geçebiliyor. Bunu biz makasla kullanıyoruz. Bakın şöyle 8 gibi bir yapısı var. Eğikliğinden faydalanıyoruz. Civatayı içinden geçirdik. Arka taraftan, alt taraftan somunla sıktığımız zaman civatanın kafası bunun üstüne basıyor. Bu da arada bir yay görevi görmüş oluyor. Yani civatayı yukarıya doğru itmek istiyor diyebiliriz. Şu elimde görmüş olduğunuz ise böyle bakın şapka, Raiden'ın şapkasına benziyor. Hatta üstü kapalı olsa konik pul diyoruz arkadaşlar buna da. Bu da aynı şekilde ondülüm pul gibi sıktığı zaman civatayı üste doğru göndermek için bir yay görevi yapmış olacak. Pulların çok çeşidi var. Liste uzayıp gidiyor. Ben belli başlı olanları, elimde olanları anlattım. Evet, şimdi bir kahve molası vermişken tekrardan söylüyorum. YouTube'da yükselmek istiyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beyninizde yanmadıysa videonun sonunda aklınızda kalan 3-5 şeyi videonun alt kısmında yorumlara lütfen yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Başka videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun ve bildirim zillerini açın arkadaşlar. Küçücük ricam bu olsun sizlerden. Bu videoyu da civata zannetmeyin arkadaşlar. Özellikle Vezirköprü'den izleyen olursa mutlaka aşağıya yazın. Tamam, bakacağız. Göreceğiz. Masada görmüş olduğunuz bağlantı elemanlarından da kısaca bahsedelim. Bunun adı kancalı ve halkalı gerdirme. Bunun iki tarafı kanca olan da oluyor. İki tarafı halka şeklinde olanlar da satılıyor. Ne işe yarıyor? Genelde çelik tellerin gerdirilme işinde kullanılır. Bu elimde görmüş olduğunuz ise kauçuk ayak. Bunun içinde pullu olanları da oluyor. Gene değişken ölçülerimiz civatanın çapı, kauçuğun çapı, kauçuğun yüksekliği arkadaşlar. Bu değişkenleri kullanarak siparişimizi oluşturabiliyoruz. Bunun adı ise sustakol. Bu somunlu. Bunun civata şeklinde olanı da satılıyor. Bunu taktığımız yerde sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Geriye çekip boşalıyor. İleriye sıkıyor. Geriye çekti, boşaldı, ileriye doğru sıktı. Bu benim de kendi makas işimde kullandığım, açı ayarını verdiğim aparatta olan bir parça. Merak eden varsa izleyebilir makas bileme videolarında. Bu elimde görmüş olduğunuz ise kelebek somunun yaptığı işi yapıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir civatayı sıkmak için, yani sıkıp gevşetebilmek için bir ayar parçası diyebiliriz. Bu da onun amcaoğlu arkadaşlar. Bu da elle çevirerek o işi yapıyor. Bu da aynı şeyin turşusu arkadaşlar. Bu da aynı şekilde elle çevirerek aynı işi yapıyor. Bu da aynı işle. Bunun diğerinden farkı bu civata arkadaşlar. Diğer gösterdiklerimin hepsi somun şeklindeydi. Bir diğer civata şeklinde olan ise bu. Bunlarda da değişken civatanın çapı oluyor arkadaşlar. Burada da kör vida, kör civata. Vida ile civatanın birbirinden olan farkını en güzel anlatanlardan birisi aslında bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi kör civata adıyla geçiyor. Kör vida adıyla geçiyor. Bunlar da kapalı piton, açık piton ve vida şeklinde. Bunlar ise civata şeklinde arkadaşlar. Bir de L vida dediğimiz vidalar oluyor. Böyle kombi mombi asmak için ya da şofbenleri asmak için falan olurdu. Alien üzerinden örnek veriyorum. Bu tarafı dişli oluyor arkadaşlar. Onlar da boy ve çap olarak ayrı satılıyor. Bakın bu da civatayla vidayı birbirinden ayırmak için güzel bir örnek. Bir taraf vida, bir taraf civata. Bu lavabo montaj vidası arkadaşlar. Şu kısım bir dübelin içine giriyor. Bunu anahtarla buradan çeviriyoruz. Öbür taraftan lavaboyu geçirdik. Arkasından somunu ile lavaboyu monte etmiş oluyoruz. Sadece lavabo olarak düşünmeyin. Hani klozet vesaire bir ton şeylerde kullanılıyor bunlarda. Bir diğeri ise tij dediğimiz ya da saplama dediğimiz parça arkadaşlar. Bunlar da metre olarak satılıyor. Bunları farklı çaplarda piyasada bulabiliyoruz.
Şimdi buradayken hemen kontra işini anlatmak istiyorum. Somunlar birlikte hareket ediyor. Bizim belli bir noktada somunu kitlemek istersek şöyle anahtarı taktım. Bir anahtarla somunu tutarken ikinci somunu onun üstüne sıkıyorum arkadaşlar. Kontra bir civatanın üzerinde somunları üst üste sıkarak somunları hareketsiz hale getirmek işidir. Ben artık bunu kafa gibi kullanabilirim. Somunu döndürdüğüm zaman bundan sonra artık dişli olan kısım hareket etmeye devam edecektir. Elimde görmüş olduğunuz ise yassı baş, dibi 4 köşe civata arkadaşlar. Bunu da deldiğimiz bir delikten geçirdikten sonra somun kısmını sıktığımız zaman ahşapta oluyor arkadaşlar. Sıkma yerine geldiği zaman kare ahşabın içine oturmaya başlıyor. Kare ahşabın içinde üst kafanın dönmesini engelliyor. Somunla sıkılığını hallediyoruz. Bu elimde görmüş olduğunuz vidalar ise adı çok güzel borazan vida, yani alçıpan vidası. Bu vidalar alçıpanda kullanılıyor. Dikkat ederseniz birisinin ucu sivri, birisinin ucu akıllı vida. Alçıpan plakaları UC konstrüksiyonla birleştirmek için kullanılıyor. Bu vida türü de çok ilginçtir. Bunlar genelde pimapencilerin kullandığını görüyorum. Buldex vidalar arkadaşlar. Bunlar duvara atılıyor. En güzel tarafı ise dübele gerek duyulmadan atılan vidalardır arkadaşlar. Tabii bunun için özel bir sıkma makinesi kullanıyorlar. Şimdi geldik metrik vida çeşitlerine. Sen nereden çıktın? Bunun ne olduğunu hatırlayan var mı arkadaşlar? Metrik vidalarda akıllı uç dediğimiz değişken olmuyor arkadaşlar. Bunun dışındaki bütün değişkenler var. Çap olsun, uzunluk olsun, kafa tipi olsun. Her kafa tipinden metrik vida mevcut arkadaşlar. Bu vidaları sıkmak için işte düz olsun, yıldız olsun, alien olsun, torx olsun, her kafa olduğu için her türlü ucu da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Vidalara geçiş yaptığımız için şundan da bahsedelim. Görmüş olduğunuz düz uç, görmüş olduğunuz yıldız ve pH arkadaşlar. Aralarda çentik yok. Bu görmüş olduğunuz ise PZ, aralarda çentik var. Bu görmüş olduğunuz torx uç. Bu da 6 köşe trapez vidaları sıkmak için mıknatıslı uç. Bakın bu da PH'nin iki farklı versiyonu. Biri alttaki PH2, üstteki PH3. Metrik vidalarda ise zaten adından da bahsettik. Metrik vida bir civata türü olarak sayılır mı? Evet. Bir vida olarak sayılır mı? Hayır. Uzunluk değişkenim var mı? Evet. Çap değişkenim var mı? Evet. Şaft var mı? Evet. Düz uçla sıkılabiliyor mu? Evet. Yıldızla sıkılabiliyor mu? Evet. Alyenle sıkılabiliyor mu? Evet. Torx uçla sıkılabiliyor mu? Evet. Havşa başlı oluyor mu? Evet. Anahtar başlı oluyor mu? Evet. Silindir baş oluyor mu? Evet. Bombe baş oluyor mu? Evet. Mercimek oluyor mu? Evet. Akıllı vida oluyor mu? Hayır. Burada da çeşitli ebatlarda ve çeşitli çaplarda ahşap vidalarını görüyoruz. Uzunluk bir değişken mi? Evet. Uzunluk bir değişken. Vida kafası bir değişken mi? Evet. Vida kafası da bir değişken. Çapta bir değişken. Ahşap vidalarında da düz uç oluyor, yıldız uç oluyor. Alyeni tam bilmiyorum. Torx uç kesinlikle oluyor. Havşa başlı, zaten en çok havşa başlıları kullanıyoruz. Anahtar başlı oluyor bunlarda. Evet, anahtar başlı olursa da adı trifon vida oluyor arkadaşlar. Silindir baş oluyor mu? Silindir başta oluyor. Bunlarda matkap ucu oluyor mu? Hayır, bunlarda matkap ucu olmuyor. Ahşap vidaların alt kısmı sivri oluyor arkadaşlar. Şimdi bir sunta vidasının üstünde yazanları görelim. 3,5 çarpı 30 diyor. Arkadaşlar 3,5 çapımızı belirtiyor. 30 dedi, az önce demiştik, havşanın kafanın en başından en altına kadar olan uzunluk. Yani 3 santimetre boyundaymış. Bakın DIN 7505 standartlarında üretildiğini söylüyor. ZP'yi yanlış bilmiyorsam çinko kaplama olduğunu göstermek için bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama asıl bilmemiz gereken şey şu. 3,5'a 30 deyince 3,5 mm çapında olduğunu ve 3 cm uzunluğunda olduğunu bilmemiz yeterli arkadaşlar. Bakın elimde boyları eşit ama çapları birbirinden farklı olan ahşap vidaları var. Kalını nerede kullanırdın? Ben dübel atarken kalını tercih ederdim. Ahşaba atacaksam ince olanı tercih etmeye çalışırdım. Kafalar konusunda da şundan bahsedelim. Elimdeki bir PZ2 uç
Bakın şu kafaya çok güzel oturdu. Şuna da çok güzel oturdu. Şunda hafif oynama yapıyor. Yani bu kafaya PZ2 değil PZ3 lazım. Kafası çok daha mini minnacık olan birisini eyleme alayım. Buna da arkadaşlar PZ1 veyahut da PZ0'ın oturması gerekir. Sağdaki vidada arada çentikler var arkadaşlar. Çentikli olunca PZ olduğunu anlıyor. Yani bunu PZ uçla sıkmamız gerekiyor. Bunun aralarında bakın çentikler yok. Bunu da PH ile sıkmamız gerekiyor. Ahşap vidalarda civata tipi mi? Hayır. Vida tipi mi? Evet. Uzunluk değişkenimiz var mı? Var. Çap değişkenimiz var mı? Var. Düz uç oluyor mu? Oluyor. Yıldız uç oluyor mu? Oluyor. Alien oluyor mu? Oluyor. Torx oluyor mu? Oluyor. Pardon, düzeltiyorum. Yıldız oluyor mu? Oluyor. Alien oluyor mu? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Emin değilim. Torx oluyor mu? Evet, kesinlikle oluyor. Bu vidalarda havşa baş oluyor mu? Evet. Anahtar baş oluyor mu? Evet, oluyor. Hatırlayın, aynı şeyi altıgen başlı vida türünde trifon vida demiştik. Buraya aynı şeyi yazmış oluyoruz. Silindir oluyor mu? Evet, oluyor. Bombeli olanı var mı? Evet, var. Mercimek olanı var mı? Yok. Akıllı uç oluyor mu ahşap vidalarında? Hayır. Elimde çok fazla yok ama masanın üstündeki saç vidalarından da bahsedelim. Saç vidalarında gene çap seçeneğimiz var mı? Evet, var. Boy seçeneğimiz var mı? Var. Baş seçeneği de epey fazla bunlarda. İşte havşa olsun, yuvarlak olsun, altıgen olsun, yani trapez vida olsun. Birçok çeşidi bulunuyor. Akıllı vida diye tabir ettiğimiz ucu matkaba benziyor ve demiri direkt delebiliyor arkadaşlar. Saç vidalarında böyle bir özellik de bulunuyor. Trapez dediğimiz vidayı bu uçla kullandığımız zaman bir önceki videoda da bahsetmiştik. Demiri çok güzel, hiç kaçırmadan delip istediğimiz ahşabı ya da başka bir şey demire montajını yapabiliyoruz. Bunlar arkadaşlar, bu trapezler çatılarda özellikle çok fazla kullanılıyor. Aradaki conta baskıyı kuruyor ve su sızdırmazlığını sağlıyor diyebiliriz. Son olarak saç vidalarıyla tamamlayalım tablomuzu. Saç vida bir civata türü müdür? Hayır. Bir vida mıdır? Evet. Uzunluk değişkeni var mıdır? Evet. Çap değişkeni var mıdır? Evet. Şaft var mıdır? Evet. Bunda da trapez vidaları gösterebiliriz. Düz uçlu olanı var mı? Çok emin değilim ama muhtemelen yok. Yıldız olanı var mı? Kesinlikle var. Alien olanı var mı? Tam buna da emin değilim arkadaşlar. Torx başlı olan saç vidası var mı? Var. Havşa baş oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Anahtar başlı oluyor mu? Evet, oluyor. Trapez vidalar. Saç vidaları silindir başlı oluyor mu? Evet, oluyor. Bombe başlı oluyor mu? Evet, oluyor. Mercimek başlı oluyor mu? Evet, oluyor. Akıllı uca sahip mi? Evet arkadaşlar, kesinlikle akıllı uca da sahip olabiliyor. Böylece tablomuzu iyi kötü bir şekilde tamamlamış olduk. Umarım işe yaramıştır diyelim ve diğer kısma geçelim. Umarım kafanız hala yerindedir arkadaşlar. Muhtemelen biraz yorucu bir video oldu. Videoyu buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum. İzlediyseniz gerçekten teşekkürler. Çok sağlam bir izleyicisiniz demektir. Bu videoda neler öğrendik? Civatalar ve vidalar başta olmak üzere bağlantı elemanları hakkında epey bir fikriniz oluştuğuna inanıyorum. Bunu bir süre içselleştirmeniz gerekir. Bir de eğer bu konuya merak duyuyorsanız internet sitelerinden biraz civata çeşitlerinizi araştırırsanız kafanıza çok daha güzel oturacaktır arkadaşlar. Ben Ankara'da yaşayan birisiyim. Ulus'taki Togaysan'da bulunan Erdem abiye ve Yakup abiye de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Birçok alışverişimiz oldu. Birçok sorum oldu zamanında kendilerine. Dediğim gibi çekmesi ve hazırlaması çok zor olan bir videoydu. Anahtar kelime olması açısından, bu videonun yükselmesi açısından aşağıya aklınızda kalan 3-5'e atıyorum trapez civata, işte bir şey civata, şöyle baş falan gibi yazarsanız videomuz da yukarıya doğru çıkacaktır. Beğenmeniz ve yorum yazmanız dileğiyle diyelim. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirim zillerini açmanız dileğiyle deyim. Bu konuyu amatör olarak anlattım. Yanlış bir şey ağzımızdan çıktıysa affola diyelim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.